ជំរាបសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំបោះស្រាយអំពីការហាត់ប្រាណចំណីអាហារល្អការរីករាយមិនស្មុគស្មាញធ្វើឲ្យសុខភាពយើងល្អការហាត់ប្រាណសំខាន់ណាស់បងប្អូនគឺជាចលនាសាច់ដុំសាច់ដុំយើងមានជាង 200 ហើយយើងត្រូវធ្វើចលនាទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែកន្លែងខ្លះវាចលនារួមចលនាដោយយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងឡើងសាច់ដុំនេះយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងឡើងសាច់ដុំក្រោយនេះយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងឡើងសាច់ដុំទ្រូងយើងបក់ស្លាបយើងឡើងសាច់ដុំស្មាយើងធាក់ឡើងសាច់ដុំជើងយើងដើរឡើងសាច់ដុំជើងយើងឱនងើបយើងពត់សាច់ដុំចង្កេះអញ្ចឹង យើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែធ្វើពីព្រោះនៅក្នុងពេទ្យគេថាបើសិនជាយើងខំធ្វើសាច់ដុំយើងនឹងរីហើយនឹងវែងហើយនឹងមានកម្លាំងអញ្ចឹងសាច់ដុំសំខាន់បងប្អូនហើយកាលណាគេនិយាយដល់សាច់ដុំវាតកតងឆ្អឹងព្រោះសាច់ដុំវាជាប់តែឆ្អឹងតកតងនឹងជៀវហើយនឹងតសៃគេហៅតង់ដុំ បងប្អូនធ្វើហើយធ្វើគ្រប់ចលនាពេលណាក៏ធ្វើបានដែរពេលព្រឹកពេលល្ងាចពេលថ្ងៃត្រង់នៅក្នុងផ្ទះនៅតាមសួនច្បារយើងឱនយើងងើបយើងពត់គឺច្រើនចលនាណាស់បងប្អូន អញ្ចឹងការហាត់ប្រាណនឹងជួយទាំង បេះដូងជួយចំសួតជួយទាំងតម្រងនោះព្រោះយើងហាត់ទៅយើងសេកទឹកយើងខំញ៉ាំទៅជួយទាំងស្បែកជួយទាំងកាពះពោះវៀនទៀតបងប្អូនជាយើងដើរហើយបើសិនជាញ៉ាំបាយហើយក៏បានដែរយើងដើរតិចតិចតិចយើងធ្វើខ្យល់មកយើងផោមទៅក្រុមបងប្អូនសាក់ខ្លួនឯងហើយជួនកាលក៏យើងចេះច្បាស់ខ្លួនយើង ແລະຈະໄປຄົນຍຶດເອົາຊຽມນັ້ນເວຊ່ວຍສັດດົມກະນາຈຶ່ງຮັບປານຈຶ່ງຊະນະນັ້ນຈຸງືຊ້ອງປູຊຽມລະຮອດໃຕ້ປຶ້ງຄົນຍຶດປຶ້ງຄົນຍຶດຕ່າງອໍແມ່ຈັ່ງບ້ອງບ້ອນຖືຕາຮັບຂ້ອຍຈະຮັບປານຕັ້ງປີຂ້ອຍໃນຄເມລະຮູ້ດອນຈັກກໍຂ້ອຍໃນຕາຮັບປີດາມຂໍມີອີ່ມີແຕ່ຈັກສິມອງໃຫ້ຂ້ອຍມີແປດນັ້ນ មិត្តភក្តិខ្ញុំនៅផ្ទះជាមួយនឹងអាណាមស្គាល់លោកសាស្ត្រាចារ្យធៀបក្រួយគាត់ប្រឹមឡើងនឹងខ្ញុំហាត់ណាហើយគាត់អាសាគាត់ទៅចាប់ឆ្នាំចាក់អីដើម្បីរហូតលុយចឹងហើយការហាត់ប្រាណនោះវាជួយតាំងពីក្មេងតាំងពីចិត្តប្រពន្ធមកខ្ញុំទាញព្រោះហាត់មានរបៀបវាបងប្អូនយើងចង់បានសាច់ដុំទ្រូងយើងចង់ស្មាយើងចង់ច្រឡក់ បងប្អូនយុវជនឬក៏នៅ30 40យើងទៅក្លឹបមានរូបគេដាក់ហាត់នេះឡើងសាច់ដុំអីហាត់ហើយឲ្យរៀងយើងសមសួននេះប្រុសត្រូវស្មាធំកុំឲ្យមានក្បាលពោះជើងដៃធំធំទ្រូងធំថាប្រាំហាត់ណាចាស់ចាស់ឆ្នាំជាអញ្ចឹងយើងត្រូវហាត់នេះហាត់ទាញទាញអញ្ចឹងមកឡើងច្រឡក ហ៊ុនចេះតែឡើងនៅក្នុងចាស់យើងគាត់ទៅច្រត់យើងក៏យើងឡើងសាច់ហ្នឹងហើយយើងធ្វើបក់ស្លាបយើងមានកូនអាលទែទុយទុយយើងធ្វើបក់អញ្ចឹងក៏ឡើងអាស្មាយើងកាលណាយើងស្លៀកពាក់មកសមសមសួនមិននេះហើយយើងមានចេះតែខ្លួនដាក់អាវក្នុងខោអីទៀតវាសមរម្យយើងទៅណាវាថ្លៃថ្នូរអញ្ចឹងការហាត់ប្រាណនេះវាជួយទាំងអស់ជួយទាំងផ្នែកទៀតបងប្អូន កណ្ដាលអ្នកណាលេខពេញប៉ុងវាយអីអីផ្នែកយើងលះផ្នែកយើងលះក៏ខូចហើយក៏ខូចផ្នែកទៀតពុទ្ធអ្នកទឹកនោមផ្អែមត្រូវតែហាត់ប្រាណអ្នកទឹកនោមផ្អែមត្រូវតែហាត់ប្រាណដើម្បីឲ្យជាតិស្កររត់ចូលទៅក្នុងសាច់ដុំណាអញ្ចឹងយើងត្រូវហាត់ក្មេងនាំកូនយើងទៅរៀនហែលទឹក
chặt trời có trời ta hai tức trời ta hát mình đi tụng ngôn nâng cọt đa đam bay đọc bê dương cho lòng thầy lê tới cao xuống là bóng ổn cảm nay dương đa thì kia dương môn tới bê dương phẳng à bê cao nâng dương ọt nê đê dương phẳng chạp ca đuổi thì kia dương lọ ở cha cọc bán thẻ con đại xa ở đây là sáng làng thả lá dương thẻ con bẹ sạc cả đầu mới tới xa tình bà lại đặt mau chỉ mà đăng tê slo tiết sợ bái bóng phổ hàn pram cứ chui áo sắc của phim dương nè ta ai cả tên nâng miên tên nâng bán miên nơi khăn nông kỳ liên nông bật thạ kỳ hạ kỳ nê si tê rà pi cả môn nạ nà ọt đắng ọt bàn riên nâng kê hiến chọc ăn phèm nhê hóa kê hiến hai em tiết là sợ bố bán lối bóng phổ dân hào chập tập say chập ấy nâng hư thạ kỳ nê si tê rà pi hơi pet cổ cổ miên đá cái hơi kinesiotherapist nâng hai nâng cái hơi việc cắt orthopedic nâng là cụ khiêm bị đau một cái nó để là nó đại thọp vừa để hiện lòng nó là mình qua lục không sân xương không sống xương lục hiện về hạ quả sở văn thiên nai đấy cho thủng để hiện cả nâng lục hiện hay cú nâng lõ nó bằng hiến có lõ cái hơi xìa lì xiên ọc tâu bị địch dương mứ hiếm dương dương bọt tặng đi à nâng viết đá sạch đông thẳng bạm dương bọt tại mùi à nâng sạch đông mùi tiền à ní dương bọt tại mùi chân cái hơi sạch đông nâng cái hơi lâu vì nâng nông mà ta say mà nó thuộc về cô về ấy cắt tính sạch cô nâng cứ chẳng cứ thả vì nơi mà đông bảo vệ sản phẩm chẳng cứ bằng ôn hát ra nâng trái tay bà chát đấy không mau vì là mua sạch đồng cả nay là mua sạch đồng dương thọ dương ấy tới vì tình yêu ngày khỏi tới dương chư dương bà ba thọ kỳ nãy vì tẹt tông nâng chữ âm tẹt tông nâng sản lạ cả nay hát ra là o tèm sản lạ tiết bằng ôn chẳng hơi bạn chia cụ bệt lắc cái riêng thang lắm đó nè bông bồn hay cả đây khăn ông sẽ là bệt nó cái hàng nhô lô xì hay miên chữ ngư chứ đàn á nè khá lắc cầm bóp đây cầm bóp chiêu ớt ủi tê ai bàn đã bao phân nè nên cái hàng bò nâu dù dù chùa mà đó kêu bác các bà cái hàng lock in syndrome locking syndrome có là dương ta xây ở xo ấy màu đã ai còn tới còn dùl bánh tay còn mơ chân bán có bánh tay còn mở ớt bàn cái là lọc hình sân rồi miễn chủ ngư mươi tiết có lực đầy lực chương ở đuôi tay đầy tẹp tông sạch đông cái hàm minyasteni nãy xa bẹt là nãy khi thả tẹp tông nâng calcium nâng acetylcholine sân tả miễn rương hay bỏ dương khô bạc bà nâng về ai khuân mà chả hiên khuôn hay bỏ dương quạt chả kết ai khuân mà khẩn nạp khuôn chẳng chỉ ai cả tên mối sống khăn nha bóng phổ sạch đông ní chỉ ai cả tên chẳng chẳng ốc nha trời khom hát ở đây dương rừng ngon kìm phía sạch chương bỏ chương nhóm tờ hạt bà nâng lập miền trầm mùi miền thẹp miền kiếp miền nhẹ chê miền bụt chê miền bộ môi giang bàn chương dương môn bộ phô bê dương lăng nôm dương lăng chào dương chọc chào ấy dương không ở quay có dương thuốc ban đó áo tại dương to su chìm sẽ hát pran ní toàn tại to su ná bộ phô hát pran ní to su ná hô đo dương chắc ở đây tại to su ná bí phố dương nhằm mỗi ngày bộ phô thế nhé dương nhằm mỗi ngày hay ấy bảo dương mình hát pran thoa mà đá mình đi dương thu ấy ấp chai ấy cái hơi metabolis the bar metabolis basal mà pon phải ăn mỗi tới pít pon ấp thứ ấy đó đời xa từng hai ông đời xa bé đôn đời xa chai ấy nắng dương đây xiêm nắng chẳng dương nhắm đầm bay thêm calorie tiết chẳng ai cả na dương hạt pram dương thử thêm calorie bàn màu bị score hà sa phía rồi bàn màu bị sạch đọc pram phía rồi bàn màu bệnh 35%
hay dương nhâm và lai nhâm vitamin ấy bông bông sau cấp hiệu nè bông bông thử kích như chẳng chẳng dân tự cả rồi thằng ấy mấy cậu pi pon phải ăn nạc lắc đó phải ăn pon còn ta lưu calorie hơi đại là việc tự chỉ khăn lưu calorie nâng hơi bằng tự chỉ khăn đó có bao pu nè khăn thư bông bông hơi tự chỉ thoát đó dùng tới chư bé đông chẳng tay tới chư bé đông chẳng hay hạt bán là chui ở pra calorie chẳng dân thử thêm calorie cho là chẳng dân đăng ấy cả nà làn mà tổ dân chạy sang lõ tổ dân khỏi khối không ơn nè dân chạy sang lịch thả làn dân tới dân chạy sang ta lõ tớ bị chạy ở thơm biên sai bông viếp sai nè vừa bố cả nà dân nhằm chốn về thử thật chết đôi lán đấy cả nà chạy sang mà việc chết với tớ khỏi sai chẳng mình đưa dân nhằm chốn thử chân vào với chân tam nhớ chân tam tập lốm chân tam lủng mộ chân tam tầng hàm chân hai bóng ôn tới tại không thấy dân nhằm lọ hợp bái chia em bóng ôn complete chia score lẹ bàn này mắc kế biệt ha lẹ bài nôm phải chữ ấy rất là chia score nó hơi gặp tiếng chia em lại chơi cái hào fritto, nãy không từ đó có cái hào levulo, nãy mà sau nôm nến cái hào amidon, đòi dùng cái pia tới cái hào malto, nãy từ o nến đòi khai to từ chiếc rico, chấn bông ôn bị chấn, bị đánh nhầm, thà bông ôn thầy cái đang nhầm mì nến có cái chia glucose, dùng nhầm nôm bị chọc. Có cái glucose nhằm nấm băng có chịu glucose nhằm bài có chịu glucose nhằm score có chịu glucose nhằm play chứ em có chịu glucose chẳng dường nhằm thua mất miên cổng rập đầm bay ở bàn thà mà bón phải mỗi calori ô chứ là bố dường thầy thêm bị khăn thêm bị sai tiết chẳng mà gram rập bó chiết glycid ao buôn calorie, khăn pre ao bổng buôn chiết sạch ao tại buôn thì bệnh chứng những bài mà chán chén calorie đó, họ sạch tay rồi còn sạch mòn mà đông, rồi còn bổng mòn môi, hơi nắng, dùng miếng pre như rồi còn sạch đại chiết group calorie. Hãy bóng bóng đã không nhằm ở lưu thoát đi đây hãy xa ra nó có ở calori bóng bóng với cứ thả chiếc có ở tầy chỉ khăn xa ra có ở calori chẳng bóng bóng thầy ta chul chẳng cả nà nhằm chả ra thầy hấp ra chẳng dân thầy nhằm lọ trong này là hai dư lọ bài tịch tư ngào rư cỏ cha ấy tịch tư miên sạch miên bà lai ấy tịch tư nhằm tức ở bàn chân bà lai lại chơi ở bàn buôn bày buôn một cuộc lại chơi rất đáng ảnh là thao thao bán con cũng ai mà dân miên lấy chơi là nhằm tức bần tê dân ăn lấy tính áp lại chơi thao thao khăn ông phung khăn ông sọc dân hay bà lai có chân là thao thao đây khăn ông phung dân ca là bưu thủy là bưu kìm tính dân tính sạch ba ấy na xuống na sọc dân thọc thọc na bà lết nế cả áo chú sắt tay là ó chân dân chui luôn dân ao miên sọc cập hiệu hai cổng nhắn tràn bê ở trái bê mà ngay bê bê nó bị cực cực hai bà lâm lang tình tui bà nè ngay thoáng tình tui tình tui ấy bỏ dân chết nhằm sở ra ấy công chú dạ mà cặp ông ta khao xe mà tôi bố cha cha bị đá biến xe thân năng xe ấy mà tôi xe có ho mà cái ấm ấy tế bà bố bố xa xa cha bé đông kỳ tay tại xua xâm nụ phải chăm xe nâng bố lục hủ khi ông có biến xe cha lục ta lý mây xa mà đi lại còn lực đại xua professor kháng bệnh đồ mày máu, bệnh sơn nó có con nhám lắm, bệnh con nhám tí tí sẽ có hôm hay bị xe bị giúp mình đôi bên thằng ấy con nhám ấy tình tuyệt nơi bệnh ấy đôi tại dương chứ
chẳng tí bay bằng ôn trở tại sắp ba chất thương bơ là o rì rìa sắp ba chất là không con cháu con dương cháu dương thương bơ là o dương sắp ba nâng thoa mà chia sắp ba nâng đâm tận năm bây cập bọc chung vinh tia sắp ba nâng sắp dương châm tình chúa tới bóng phố sắp bái ở đây dưới sẽ đập lên bờ ràng sẽ đập lên sắp mây đàm sẽ đập lên sắp mây ở lâu chẳng bóng phố nâng rì chí rì cả nà dương rì chí rì khu cơ bà dương lõ dương kênh chắc luôn ở bà mà dương kênh thà tình loa mau bổng bốn bổng bốn mau phém thịa nó không có nó bổng bốn đọc đọc môi đọc phi nãy là hôn đau mong phải ấm khổ khó đau mong ôn hay dương thiệp phần phần lâm dương hát phán tiên hay đau mong tới dương nhằm cà phê nhằm nông ấy bỏ bò xo ấy hình thích dương tay thôi ca dương tay thôi ca nghe dương đầm bay rô si chìm châm chỉ vết hay chỉ vết dương tập bánh ấy bóng ôn con dương dương riêng châm ở lõ áo nhằm ấy tích thua chuôn liên tay sở la chân con dương có người khơi sở bai nâng không khu xa tới việc chết tại rít chụp ran tiếng phơi cái tiếng phơi chết chết côn dương ban là o nãy không khru sa dương ban là o dương sờ bài chỉ vật dương cứ miên này đời thay chỉ vật dương chết là không chết luôn đâm thêm mấy cái mà chỉ mình đấy trời tệ càng nơi tối mà lại bốc chậm thông tết chậm khuôn ai chậm phổ bồn chậm côn đời thông tết tiết chân tầng mai tiết khám ai dương cửa xa khám ai dương sợ bái chắc ổn hồn nãy cửa xa chân chết kê chư liêm khá ta côn ta thông về ấp này mượn ốc mà đai với tầm bà đai vì hiện chọc nâng về ấp này với tê mệnh tôi dương chân cám nâu chung nia ta sợ bái nà nông cửa xa đi mua nhìn người chân sợ rộng màu vĩnh đồng bà ổn trớ ta hát thang ắt miền nào mà khao mấy bánh tay dân thuế đầm bay khứa gì bằng ôn tới tại nhám lõ đầm bay sau cái phía gì bằng ôn tới tại thuế một bơ lõ nét sợ bái chết hờ rì rì nét bảo dương miên là cái phía dân ai chú ý kia tiết khởi nhé lấy nét khởi nhé kìa xa phó hầm bơ mà đủ sự thoa cứ lõ nà bằng ôn dân tới vọt dân bảo kênh tới sẵn nãy dương do lập bò rư chụp này à hai chú nè cro u cái alpo nó vì sủng khăn nè mình đây nhớ sủng khăn nè chẳng bằng ôn thôi ban thằng ở kia đập bay sấp hẹp mừng con lai à dụ quê anh khiêm à dụ à chả là anh bận này khiêm cả nãy cả thua rồi thằng này nãy ban chỉ khiêm do cái tia hơn nó do mau chúng riêng bóng bóng nói không hay ta chưa hay vị thân niên nào bóng bóng vị thân niên nè chiếm khơi cái hội nhật tê ấy nó mới một cái plơ nó đó phần đặt thêm mấy cái là bê dương của bông tại sổ bố sổ bá dương plek luôn bóng bóng tại plek luôn mà plek nâng miên cruột thân nặng đòn slap dùn cao nâng miên phòng lịch bạ đòn cồn trao đòn cồn khổ xa thế bóng bóng thơ nhé nãy sổ bóng là ui miên rương chá nè bạn đại bằng phong công sơn còn là thời mừng phải đại bằng phong tới tại không khuôn này đầm bay chỉ vất dương đầm bay sủng cung dương đầm bay cua xa chứ chẳng cả lại bắc nhâm dây pi ca hát tran chủng này à ha hay ca sờ bay này là bao dương này thua ở dương thái thano thua ở dương biến số phép mừng cờ chẳng hay sống chủng điệp lia sống ở côn bằng phong sống điệp lia